Aunque resulte difícil imaginarlo, una considerable porción del territorio que hoy es la Ciudad de México era al momento de la conquista española un gran espejo de agua. En las riberas de los lagos de la Cuenca de México, desde tiempos prehistóricos, habitaron grupos pequeños de cazadores-recolectores que subsistieron de plantas, recursos lacustres y de la caza de animales. La transformación del entorno por parte de estos primeros pobladores itinerantes fue casi nula, por lo que quedan pocos indicios de su presencia. Tendrían que pasar algunos milenios para que las huellas humanas quedaran perdurables en el paisaje. En este devenir, las poblaciones se fueron transformando, desarrollaron técnicas de manufactura de cerámica y de mejor aprovechamiento del entorno mediante la aparición de aldeas, como se ha registrado en Tlapacoya hace más de 5,000 años. Se sabe que hace unos 4,000 años inició la agricultura y con ello el proceso de sedentarización e incremento de la población. Es hasta el 1200 a.C. que inicia el desarrollo de Cuicuilco como primer centro poblacional de importancia en la cuenca. Más tarde, con el desarrollo cultural y económico de Teotihuacán hacia el año 600, la cuenca pierde temporalmente su relevancia, aunque continúa habitada y con un desarrollo de agricultura intensiva. A partir del año 950, la cuenca se convierte en la frontera sociopolítica de las dos principales ciudades rectoras ubicadas más allá de esta región, Tula y Cholula. Entonces, la mayor parte de los centros se desarrollaron en los extensos márgenes de los lagos poco profundos y pantanos: Huexotla, Huatlinchan, Culhuacán, Iztapalapa, Chalco, Jico, Xochimilco, Tacuba, Azcapotzalco, Tenayuca y Jaltocan. Los mexicas fueron el último pueblo en asentarse hacia 1325, después de una larga peregrinación que los llevó hacia un islote ubicado al occidente del lago de Texcoco, en el lugar donde su dios Huitzilopochtli, transformado en águila, les revelaría el fin del recorrido. A partir de una agricultura chinampera, los mexicas lograron incrementar su población y organizar sus tareas con específicas divisiones del trabajo. La ciudad, ubicada en un pequeño islote, pasó a ampliarse de manera artificial en relativamente poco tiempo. Contenía un sistema de templos y plazas, así como una zona habitacional donde se replicaba una estructura del cosmos. Se puede imaginar la Cuenca de México al momento del contacto como un espacio habitado por distintos grupos indígenas, altamente urbanizado y con una población en incremento. Con la conquista española,
un reordenamiento geográfico y político tiene lugar. La Nueva España se construye sobre las ruinas de Tenochtitlan y Tlatelolco. Las iglesias sustituyen los antiguos templos. Las casas castellanas suplen los antiguos palacios y se da un trazo reticular. El crecimiento poblacional, aunado a la necesidad de espacio habitable, promovió la desecación de los lagos a través de obras de ingeniería hidráulica importantes. La poca altura de las montañas al norte de la cuenca y la existencia de pasos casi a nivel entre algunas de ellas llevaron al gobierno virreinal a planear el drenaje de la cuenca hacia el norte desde los alrededores del lago de Zumpango hacia el área de Huehuetoca. Constantes inundaciones son registradas históricamente pese a las obras hidráulicas, ya que la cuenca recibía, como desde tiempos inmemoriales lo ha hecho, las aguas de las zonas aledañas, a pesar de haber ganado terreno al agua y ser ya un territorio sólido. Pese a ello, la Ciudad de México se fue expandiendo hacia todos los lados que le fue posible, de norte a sur y de oriente a poniente, hasta inundar el territorio de asfalto y cemento. Hoy día, difícilmente tenemos referentes geográficos que nos remitan a ese mundo y a ese modo de vida lacustre. El lago se desecó. Los ríos, ahora contaminados, se entubaron y se les dio cauce por medio de un drenaje profundo. Pese al continuo de transformaciones, al paso del tiempo y entre el actual rostro de esta gran urbe, diversos grupos indígenas hacen suya la ciudad. Y en una remembranza cotidiana, la mayoría de los nombres de las delegaciones, vialidades, así como barrios y pueblos originarios, conservan la antigua toponimia en lengua náhuatl. Un rasgo de identidad que pervive en nuestros días y vivimos a diario.